Bokajan along CEM Tuliram Ronghang arideng pen Biodiversity Park kangpu. Ulukunchi Police Outpost angkang VDP angbong keklem kachepaduk Singphangcho aphan rat atum kachoro. Kardom, pini Karbi Prime Time along pen neli Rasing Joy Ingti Ketharpi, non birta angton pen arju-ik tha. Jakhong niphai 23 arni Soil Conservation asai kam pen kedengpon Biodiversity Park Bokajan along CEM Tuliram Ronghang arideng pen ingpupon tanglo. Bangso park kangpupon along EM atum Madhurjya Dhekial Pahukon, Amar Sing Tisso, Mongal Sing Timung atum chetongdun. Bokajan Municipal Board keparlo angkangsi bangso biodiversity selamponlo. Laso apark along osomar sarpi sarpo atum kejui kelang avarsai tame longponpo. West Karbi Anglong Chinthong LAMPS pen puthot akejoi pen pini Pradhan Mantri Kalyan Anna Yojana amen pen sang keronponthu abirta pherangke P Ratani pen birta nangpale. Pradhan Mantri Kalyan Anna Yojana asang akejoi pen keron long mesen pen keronpon thekji aphan pura Chinthong LAMPS Secretary Darsing Hanse, LAMPS Auditor Joysing Phangcho, LAMPS Accountant lapen rat chari atum tame chetongdun. Chinthong arat kadokave atum aphanta keron kapachetang-etji aphan tame klempon pameji pusi rat atum aphan than pachini tekang. Puthot sang keron kebak along kebeng kephan kavedetji aphan pura LAMPS Secretary Darsing Hanse pen keron kebak atum aphan lapen kachudengdun atum aphan tame ahokpet alam than pachini tekang. Jakhong niphai 22 arni Diphu Joysing Doloi Auditorium Hall along BJP asong atum mei kepedo ahut CEM Tuliram Ronghang pen Diphu Langmili arat atum Dimasa akhei pen ron kedo ahut apran kedamdun nangjui atum aphan sorkar pen kerap atangka piponpo pusi ningje. Kedamtang 2005 aningkan tomon langno kevang pen khei so angbong kacharvo ajok adai kave a-Karbi atum apran dam nanglo. Laso along Diphu Langmili ahavar kedo a-Karbi atum ta adai avepin pen apran damdun nanglo. Lasonsi Charchim Prisek along tame bang 41 a-Karbi atum adai avepin pen okchumpran atum arideng apran damdun nanglo. Lasi sorkar pen Charchim Prisek along apran kedam atum aphan kerap atangka sika lakh 5 kerap pilo lasonsi Diphu Langmili ahavar arat atum tame laso aningkan angbong sorkar pen kerap atangka piponpo pusi CEM Tuliram Ronghang pen ningjeponlo. Halatum aphan, apran kedam nang abang pulang atum aphan. Je council pen sorkar pen pine rap nangji pu thangnat matha don bang atum. Sa Team Karbi Anglong. Neli halaso ahut matha. Mathasi neli. Non a Chief Minister aphan pini si. Je tangka nelitum aphan nangpi nangji pusi. Special package hangsi. Je apran kedam nang. Hemprek amen pen apran kedam nang. Abangphu bangphi atum aphan. Nopepi nopepo atum aphan. Lapen ke Charchim along. Adai kavepin atum apran kedam nang atum aphan. SC, CPIML, Congress, Custom. Kipupepin pen. Nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen. Bang 100 atum aphan. Bang 200 atum aphan nelitum. Lakh 5 5 tangka akejoi pen non ino don bang atum. Team Karbi Anglong. Lapen non kelongle atum dolang. Ilong vangvang da. Langmili along atum. Karbi pen Kuki kachebong ahut. Apran kedam nang abangphu bangphi atum. Halatum aphan neli pini. Nangtum aphan kedeng arni si neli waidak klasa pen neli pachinilo. Laso aningkan angbong. 2022 nanglele aphrang aphrang, Karbi pen Kuki, Karbi pen Dimasa, apran kedam nang abangphu atum aphan ta lakh 5 5 tangka, lakh 5 5 tangka pachini lo. Don bang atum, itum Hemprek ta lahang bang. Hemprek longle itum san nangji. Seta Hemprek longle itum ta itum development akam klempon. Amri ahavar Baithalangso Police Station keparlo Ulukunchi Police Outpost angkang VDP angbong keklem kachepaduk Sing Phangcho aphan havar arat atum alangliphan kachoro aputhak pherangke P Ratani pen birta nangpale. VDP angbong keklem kedam kachepaduk nai ke Sing Phangcho henlo puke Amri arat atum chini pame lapen thekpronglo. Alangli keklem kedam kachepaduk ajo anerlo lapen arve arni pupe alangli dam nangji pulote damvek lapen pale damvekji. Alangli ahokpet pen keklem kedam kachepaduk rat atum theklong. Amri ahavar irui pen kecho hithi mate Bhomta arni adap pen arni kangsam an alangli gari motor kapacheleng mate traffic police ta alangli klemdun nang. Kedamtang arui alangli Ulukunchi malom corona keso avur kangdang theklongsi Amri Development Block pen alangliphan toisi Amri Development Block asai hem AGBP Police Outpost lapen penang an adim along dovai alang ke-ap asai ta klempon. Lapen kedamtang Jakhong niphai 19 arni Dorsing Bey kethitang arpum sitame postmortem klemdet pen Ulukunchi Police Outpost along penang an apor bisi achom kimi arong along kethitang arpum alanglisi thondunlo. Achom kimi arong along kethitang arpum kebidamji aphan masapso alam ke kedokok ajok Ulukunchi Police Outpost atum ta kedunji aphan chesikrin kilo sitame gari motor kavedet ajok VDP Sing Phangcho lapen gari katevar atum thondamlo. Aphi thu birta keripdun long ke mesen pen thondam longlo pusi VDP Sing Phangcho aphan than pachinithu. VDP klembangphu Sing Phangcho kachepaduk pen sai keklemdun aputhak havar arat atum pen alangliphan kachoro pajir. Non malomso apor aphan birta amung tonpon sinang. Archak Coaching Institute, Diphu, Karbi Anglong. For students preparing for AEET, JEE, CEE, TET and other competitive exams. Archak Coaching Institute offer courses of 45 days crash course for medical entrance exam, 90 days crash course for medical entrance exam, 45 days crash course for engineering entrance exam, 90 days crash course for engineering entrance exam, and 4-month course for TET exam. Also our facilities: air-conditioned classroom, smart class, sufficient and highly recommended study materials, free T-shirt and student bag. Hurry at a home time. For more information, call 7002781425 /7002283004 or call 7002322482. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Choro lo, pok chokor jinjin ta nang na. Igar koi, bong manai, vang serak thani pok chokor ong. Kopi pon bong? Pi pulote? Igar koi, ne pok chokor elo ti menmen, dovai nangnam bidam thani chechak un-elo. Ajo por dolo ke bong. Pharmacy chingkir lapu bonang ke. Dam langlang lo hi-i, kelong beng puji mene. Pok chokor dovai nangpidun tha. Ladak ketok 24/7 open pu. Zero lo anteng pulo man. Nanglitum ajat apor lapen ajat arni le vang sitame nelitum Alon Medical Store ke 24/7 ingpu ponlo. Lahenlo Alon Medical Store, kechengsi Karbi angbong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpu lapen ajat adovai le nangji sita ladak longpon ikji. Lapen kelongle adovai nangli order pikang lote prapjin pen longpon ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medical Store along nanglitum tame humri iknon. Ansose kachiniji aphan aber kipi a-number along humri ik tame. Dihin amo phi puthot birta lamang thulo. Self production pen kasonse pon Ne Kangthui pu video album Jakhong niphai 22 arni kangpu pon abirta KAT News asai hem along birta nangle. Self production pen kasonse pon Ne Kangthui pu video album ingpu pon tanglo. Laso video album along kacheparjan bangphu bangphi atum lake Prince Ronghang lapen Kiran Ingtipi atum henlo. Lyrics On Teron, playback singer Prem Terang lapen Asha Akangsha Inghipi, music PH Tompok, mixing and master Utpal Phukan, flute Anjan Medhi, videography Basistha Hanse, producer Prima Teronpi lapen director lake Jorson Bey atum henlo. Alanglitum chepadukpik pensi laso video album selam pen Jakhong niphai 22 arni ingpu ponlo. Lasi Self Production ahin pen solangdo arat atum kelangdun pen ardi kipidunji aphan kachiningri padopon. Lapusi nangkari pute Ne Kangthui lo bo. Pini Karbi Prime Time ke lapu-an si kangton ponlo, dome thakme, kurvangthu.